Phungclou bam gaymei, aram Phuaibunmei Baptist Church tuang leaders khatni members guay ta Khrista zanc khou ruina thuanc kumei neihlam tindauh the. Mathiuna khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho. Kumna aniu tuang pastor hei kaganv tangc tina, Ravguangc ruina nrianloumei tuang ganv tei guang tangc tina kamei hei tat dat nimei tuang ganv hei guang the. Kumna sei hei farewell tuang program hei aram Phuaibut Baptist Church khatni na Emmanuel Baptist Church ruina sinkariuna bammei tuang the. Aniu neihlana bam khou Paul kaniw thu tingkum kanei ram nga ta kathumh, bu charuk nga kumhmei ni bam ta lana kamei thu kabamv khat khou bamlou e the. Kum tat dat tat datna Ravguangc tuang taanv taanvmei nunc thu kumna taanna bammei tuang the. Hei tei kumna arammei pastor Kinthanlung khatni kagaipui hei ni kumna Ravguangc ruina nuhloumei thei lana kumna tat datna bam puni the. Kumna sa tiki khou ni nga dat bam puni de. Sa e, aniu maanseina swmei thu mi tuang building hei ni luailou ni kan e se. Aniu tuang pastor rui ni kumna luai nthan thiak thiakna galou ni bam kan the. Kumna sa tiki luai chak mak nga galou the. Mi hei taanv sw kei dat khang the nangniw rui. Kumna building kasiamhmei twmei hei sangaymei the. Solomon ta bammeipu hei lungc gay liangmeipu the. Mi tuang bangc kandih khou ni suaihiam laa tow khang, kumna tingkauh thangc ni suaihiam laa tow khou tu e the thu building kasiamhmei the. Ningting liangmeipu, kandih khou ningting liangmeipu ruina church building hei kasiamh the, Jerusalem church hei. Hei tei kumna nangniw ni sei hei mi tuang pastor ruina kahawlou the. Kumna nangniw ruina ni mi hei taanv suklouna luai selou khang sa ni the. Kumna ministry hei, gospel tuang ministry hei ni sa kanmei tei kumna kamei ruina kahawlou the, kumna pastor swlou the, kumna mathangc mathangc pastor ni kumna guang bam puni the. Sei hei aram mei, local mei, niw ryanzianmei, sakhwang swlou nuhmei guangcdic zuan kamei ruina ni pastor sw dat khang training talou lana phungc dat khang chamdalou bammei hei kata ni kanganv thay mak nga thuanc kumei tindauh the. Kumna mathangc mathangc Ravguangc tuang taanvmei thu kumna taanna guang puni the. Kum zaeng rui aniu neihlouna bam khou, kumna mi tuang building hei ni ni khat pinungc kiu suai mak nga luailou khang sw puni the. Aram Emmanuel Baptist Church ni nkhoulouna bam puni de. Aniu tuang pastor rui ni nkhoulouna bam puni de. Khat sini lung gay riu, kumna mi tuang building hei ni lungning daina katumna luai khang ni karam tho. Ravguangc tuang suaihiam kiu mi khou nai the twmei kumna reymei khou salou ni pi tuang the. Nai the kummei thei, aniu tuang scripture pumhmeipu ta rui ni, aniu tuang leader ruina ni salou kan the. Paul rui thu, ai taanv nimei lang tei thu luailou kan the. Kumna tau thu ai swan pirun tei suai mak ngam phang puni the. Bumaengh khwamloumei tuang swan pirun tei tingkauh thangc phang puni the. Akhang a ram mak khe, kum zat ki taanna bam gaymei, meic khat pinungc kiu tingkauh ani guang puni the twna rigunna machunna bam gaymei guay ni, mi tuang swan pirun tei phang puni the twna Paul ruina kumna sa kan the. Kum thena sei hei, aniu maanseina swmei hei, kaganvna khat hei Ravguangc ruina nuhlou pi tuang the. Kumna nuhloumei ganv khou ta aniu ni taanv suina taanv khang tei karam ni the twmei kumna salou ni pi tuang the. Kummei thei thu, aniu kummei tuang farewell ganv khou hei kumna the aniu ruina bam cham lana tat dat kanimei ganv khou, kumna kathen ntammei ganv khou, lungning khou ning patmei tei ni nai the. Kumlana aniu bumaengh tuang swna thu, khat khat ta ni simei tuang ni ning mak ge, gaymei rana ning e khatnina kuang ni kuanglou bam de. Kum sini, kumna lungning than thiak twna, swloumei tei alungning khou ni kumna feel sw the. Kum thena reymei khou, pastor kai khou kumna thalou ni the, kum kani the arammei church member guay rui ni kumna response swlou dat pu o. Kumna tau hei, meic gaymei ni lat sw ni kan the kum zaki, kaganv tei rui ni kung ti bi zaeng khou rui na meic gaymei sw ngam mak sini, meic gaymei participate sw nchamlou khou twna ning the. Tau nangniw bam gaymei guay hei aram phuay bunmei, meic gaymei phaan ni the kum zaeng khou rui na nangniw rui na ni kumna kakhatlou pu tho ai salou nimei hei. Pastor khatni kakai khun rui na ni, aram phuay but khou tingkum gaysi bam timei thu, kanei ni satuan saliamloumei ni mpeyna kha nai kan de, taanc tuan taliamloumei ni azuh nai kan de. Kumna nangniw rui na ni, kanei khang e nkhang khiulouna ningkungna siandui puni tho, pochai paraeng puni tho, tuzang khang pheyban khang kage namei guay ni tiilou e. Kum bam sini maanseina sw timei thu kanei rui ni, tangc guang tak makmei azuh nai ni nai bam kan the. Kumna nangniw tuang swanmei ni, aram phuay bunmei tuang swanmei ni mpeyna kha nai bam kan the. Kumna zat ki hei guay tei Khrista zaeng khou rui na, pastor kaikhun ni kuaklou the twmei ta liana ban za thalou za. Gay the, thangc ku the. Kumna arammei phuay bunmei rui ni pastor kai ta kuaklou the twmei ban za thalou za mei gaymei, Ravguangc rui siamloumei sali thalou khe tho. Kumna aniu Khristianmei thu khat hei khat ta kuaklouna bam ni the. Maanseina swmei thu swanmei ni azuh naimei tuang the kum sini sa e. Nkhapmei tuang ganv khou khat khat ta kuakloumei twmei hei daliangmei neihla daihmei tei kumna nai pui tuang ni the. Mpeyna kha neihla the, pastor kaikhun ta ni khatni aram phuay but Baptist Church ta ni thuanc kumei neihlamei tindauh the. Kumna aniu bam panguh the aram Emmanuel Baptist Church rui ni thaulouna kaganv tei tang pui zaeng khou rui farewell tuang program hei sw khang tei ndiu kailou pui tuang the. Kumna thay mak sini aniu ni, sei ni, khatni nang thuan kiu ni pastoral ministry tei suamlou dat khang kumna kai pui tuang the. Aniu ta riu suina riuloumei ta ni kanganv than nga thuanc kumei neihlamei tindauh the. Gay the tau duidutna kha ai abiak thangc rui na ni satawlou ni pui tuang the, pastor rui ni salou kan the. Arammei hei bumaengh tuang thay hei, bumaengh tuang thay sakiu hei thayna bam kaimei ta lanimei tei kabiak thangc rui ni, pastor kaikhun rui ni rigunmei machunmei tei nana, bumaengh thay guay tei thu nzianmei neihlamei chu zaengmei, khang sangmei lung zaengmei, gaysuimei lwmnuhmei, lungniammei kapwm sin riap thaymei tei e. Bumaengh tuang thay tei thay ra ta hei kaguayna hei nai thau ra puni the. Kamei bam mak sini mi tuang latkaeng a thu amuhlou mak nga, kathay nthay suina nthay bam tho twmei tei kamei rui ni dinclou kan the. Kumna abiak thangc rui ni love one another, nangniw khat le khat ta nzianna bam tho twmei hei kadilou ni pui tuang the. Arammei church ni kai danna ni bam puni de tiki, aniu tuang ganv hei ni luai pui zaeng rui, aniu RBCC rui na sw mak khou tei, arammei thu mother church swna mi tuang hei phungc a bammei tuang the. Kumna church babaihmei ta ni the. Kum zaki aniu RBCC rui na decision loulou damei thu, tau kathanc swna loulou damei thu, mother church twmei hei nai dam mak nga, zone chanei hei palou khou kumna kaniw rui na talou zimei tei talou dat puni the twna decision loulou dat the se. Kum twna arammei Lungmei zone rui na aniu tei hei zausin bam dat puni the. Arammei rui na palou sini kaniw rui na church gay gaymei rui na arammei church tei nkhang khiulou lana, kumna khangaulou tan tana bam khang tei kaniw rui ni swlou puni de. Kumna nangniw rui ni, kaniw ta ni kaulou o, khatni kaniw rui ni guang puni tu e thei nangniw rui ni welcome sw suina swlou pu tho. Aram Emmanuel Baptist Church phaan swna RBCC rui na kumna, taanna bam puni the. Kumna thei kum tei rui na kaniw rui ni arammei church tei recognize swlou kan the. Kum thena Ravguangc rui na arammei tuang church tei hei kaganv thuy lamluailou puni the twmei hei ani lwm the. Aram Emmanuel Baptist Church mei guay rui ni lwm the. Kumna kadilou nimei thu Bam Jisu Khrista rui na kamei tingkauh ta dat kani khou tei, Love one another, nangniw khat le khat ta nzianna bam o, twna kumna salou thena. Mi tei Bible bam khatna kha pou palou ni the. Gayna thu nai the kum sa tiki, aniu meic gaymei dungsaeng khang tei ni kungmei saeng nai the, nthuan hei ni program nai dat tw pi zaeng khou rui, Bible bam akhat rei kumna nangniw ningtow tan tana bam khang poulou ni the. John chapter 13, verse 34 and 35. Latdanv kathanc ai rui nangniw khang ti e, mi kiu thu, nangniw khat khat ta nzian o. Ai rui nangniw ta nzianmei hei, kumna nangniw khat khat ta nzian ni nai. Nangniw khat khat ta nzian ti thei, nangniw hei aziam nunc e twmei meic guayna rui thay puni. Jisu rui na kadilou tuang the kaziap, ganv ruhna kanei khou. Nangniw khat khat ta nzianna bam o, kummei tei thu, Jisu ziammei the twmei hei meic nunc rui how punimei nzianmei khou tei rui di the. Nzianmei tuang taanv tei, nzianmei tuang latsa lasuan tei, nzianmei tuang lungning rui na padikmei tei nai pumei ganv khou, o, hei thu Jisu Khristamei the, Khristianmei the, kamei hei Khristianmei the twmei thay pat tuang the. Ai Calcutta khou kaimei ganv khou, nam daihmeipu tei rui na kau bam hen si, aniu train khou rui na guang gay tuang maansei gay nganv ra the, kum thena ani kadu kalan kai lana, heikumna ntian tei liu the, karoupou di the, pu tei ganv dau hakmei the, guang a present salou the, kakhang tiilou kan the, kum tiki, tazumhmei nunc thu huammei mei na ding kuay the si. Kumna, ai Khristian e twna sa mak ge, ata ni thay mak ge kaniw. Kum sw ki ai le dungc chammei nunc tei rui na sa e. Kamei thu Nagaland thangc rui na guangmei lan the, kamei thu Khristian lana the na kum sa e na. Gaymei taanv taloumei tei. Hei tei kumna, aniu rui na gaymei taanv talou pwkhou, gaymei tuang latsa lasuan salou pwkhou, aniu tuang wakhan gaymei tei meic nunc khou tiilou pumei ganv khou, Jisumei the la, mi hei Jisu Khristamei the ke twmei meic nunc rui na how pat puni the twna kumna sa e. Mi hei kadilou pi tuang the, hei Jisu Khrista rui na kaziap nunc guay khou. Hei tei kumna sa hei, arammei church khou ni mi hei kadilou pi tuang the. Kumna nangniw khat khat ta nzian ni the, agay gi nuh mak khe, kumna Khrista ram gay tei meic nunc khou lungcdauh puni the. Kumlana RBCC khou nruhmei guayna khou gaymei tei arammei tuang church rui lunglian ni the twmei kumna kadilou ni pi tuang the. Mi hei commandment ni the, suram nimei thau di the twmei Jisu rui na salou pi tuang the. Kumna nzianmei nai the tabui kum bo tiki, Ravguangc ta thu aniu how zat mak ge. Kum zat ki nzianmei nai the, nang khou Ravguangc bam the twmei kumna thay puni the mi rammei rui. Meic nunc rui na zauclou ra khou nang nzianmei rui padik rap ti the. O, heipu hei Ravguangc kazauh the ke, Ravguangc lungc a bam the ke, kalung khou Ravguangc Bumaengh Nthanmei bam the ke twmei kum thay kan puni the tu e. Reymei Peter 4 tuang 8 khou tei ni, nzianmei nai the thu nangniw khat le khat ta kuaklou puni the twna kum salou the. Kumna khamliang khou nzianmei tuang pary hei rui the thu Jisu ta ningtow ni the. Jisu tuang pary tei ningtow ni the. Mi kiu thu Jisu rui na cross khou ryanra khang a theiclou the. Kapanty kaguayna kapatlou the, daklou pi tuang mak khe, nang khang rui akhang rui theiclou the. Kamei nzian nina aniu ta nzianlou rey the, kum zaeng rui aniu ni kata nzian da bam tuang the. Jisu Khrista hei gayliangmei tuang example di the. Kapu le bam cham tuang de ki maansei guatna aniu khou guang dam e. Kamei rui na aniu ta nzianlang pui zaeng rui aniu ta kalou khang gulou khang guang pui tuang the twna John 3 tuang 16 khou tei kumna nai the. Nkhamhmei khou nangniw ningtowna bam khang, hei Africa khou missionary pu khat rui Americamei pu hei ta the tu e, ta lana, missionary tuang taanv hei sanduaklou the, Jisu Khrista pary raclou the. Kum zat ki maansei ganv khatna sini lunghlaic bam mak tuang hei, hei rammei khou ta. Kumna karamhmei rui ni sa the. As nang missionary swna bam hei ki, lunghlaic bammei ni khat sini mak tw ramei thu guang dat tho aram khou na kum sa tiki, heipu tei rui na, as ai thu guang dat mak khe, ai hei rammei tei nzian the na kamei, khoutei theiclou the twna, theiclouna phuplou the. Kummei tangv tei, tingkum suidaw bamloumei tei, thay mak daeng a chabuan kiu ganv suidaw hei, aniu ni missionary sw ni thena kachak pat re twna, Jisu Khrista ta laalou datna kumna kachak pat the. Hei tei kumna, aniu hei, aniu tuang pastor rui ni kaganv gay si hei khou bamlou the. Kamei ningmei ni guang tangc bam khwang e, aniu sakhi samei kumna, kaikhunc katinna bammei khat rui na tau ganv, kaikhunc ruhna khat ni tangc ning the. Kumlana baptized member hei 36 ni tangc the tw e. Kumna members hei 61 ni tangc the. Mpeyna kha swchui the twna ai thu ning the, aniu tuang pastor hei swchuina swlou the. Kumna hei suang sini gay ranvna thau puni the, kamei ni how bam puni de, kum zaki mathang mathang lungc guang nimei tuang guay khou tei gay tu rana guang puni the twmei, arammei church member guay ni neihlouna bam tho twmei, kumna kadilou ni pi tuang the. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc siamloumei sw di tho.